Mejuah-juah man banta kerina, meriah ukurta bas paksa enda, ibere Tuhan denga man banta kesempaten guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu, janah oraten Kata Dibata ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29, alu tema kembangken usaha si mehuli. Kitab Perbahanen Rasul-Rasul nuriken pedahin Kesah Si Badia i bas geluh ajar-ajar, i bas ia ndahiken dahin, pebelangken Berita Si Meriah. Salah sada teridah i bas Rasul Paulus. I ja Kesah Si Badia mereken gegeh, mereken semangat si luar biasa man Rasul Paulus. I bas pembarken Berita Si Meriah, adi ituriken ndai i bas ayat 1, maka seh me Paulus i Propinsi Asia, seh ia Epesus, janah i bas ayat 21 ituriken maka kenca i Epesus nari, ersura-sura me Paulus lako berkat ku Makedoni ras Akaya, jenari terus ku Jerusalem, jenari terus ku Roma. Gelah banci i bas melala ingan, tetap iberitaken Paulus kerna berita keselamaten e. Adi iandingken desken usaha ndai, kai si ilakoken Paulus? Enda semacam ekspansi, pengembangen, gelahna alu bage Berita Si Meriah e la ngadi bas sada ingan, tapi banci mbar i japa pe. Perpulungen si ikelengi Tuhan. 2 tahun Rasul Paulus erdahin i Epesus, e maka ituriken nina maka i belang-belang Propinsi Asia, subuk kalak Jahudi, bage pe si la Jahudi, enggo megi Berita Si Meriah, janah nterem kalak si enggo erkiniteken man Tuhan Jesus i kota enda. Kepeken, dahin si ilakoken Paulus enda mahanca lit ka kalak si merasa terancam geluhna bage pe usahana, bagi senaken ndai bas natsta, e me Demetrius. Demetrius e me sekalak si nembah man dewi Artemis, janah i kota Epesus lit rumah persembahen, tah kuil dewi Artemis enda. Ia dahinna tukang pirak, e maka erkiteken i Epesus enda lit kuil dewi Artemis. Idahna enda sada peluang, sada kesempaten, guna banci erbahan sada usaha, guna banci ndatken untung. E maka ibukana usaha erbahan patung-patung dewi Artemis, adi banci kataken aksesoris ntah pe pernak-pernik, janah erkiteken usahana enda, melala kal idatca untung, melala pe si erdahinna. Erkiteken kalak si reh ku Epesus, si reh ku rumah persembahen, kuil dewi Artemis, itukur kalak enda me patung-patung e, pernak-pernik ntah pe aksesoris e. Tapi erkiteken pemberitaan Berita Si Meriah si ilakoken Paulus, nterem kalak si lanai ngakui maka dewi Artemis enda sekalak si erkuasa. E maka Demetrius merasa terancam, em sebabna ipepulungna kerina si erdahinna, rikut kalak si seri usahana, seri pendahinna ras ia. Kenca pulung kalak enda, ituriken Demetrius me dua hal si menjadi masalah si sangana ihadapi kalak enda subuk paksa e bage pe bas masa si reh e me, secara rohani, secara pertendin, terancam kalak enda. Erkiteken adi tambah terus kalak si erkiniteken man Tuhan Jesus, tambah terus kalak Kristen, mahanca reh urakna kalak si nembah man dewi Artemis. Alu bage dungna kari, rumah persembahen tah kuil e pe lanai idahi kalak. Secara kiniteken, secara pertendin, secara ekonomi, adi reh urakna kalak si nembah man Dewi Artemis, enggo pasti Usaha kalak enda erban patung-patung Dewi Artemis, ntah aksesoris pernak-pernik ningen ndai, uga pe la banci lang reh surutna. Erkiteken urak kalak si reh ku je pasti urak kalak si nukursa. Kenca ituriken Demetrius si enda, terpancing emosi kalak si pepulungna. E maka merawa ia, murkas ia, guntar ibahanna kota Epesus. Janah bas ia erdalan alu sora megang e, iangkatkenna, ipujikenna Dewi Artemis. E maka bas sada paksa nina, sanga guntar kota enda, reh me ku je Gayus ras Aristarkus. Duana kalak enda em teman Paulus. E maka itangkap kalak enda Gayus ras Aristarkus, isarenna ku stadion guna iadili secara massal. Enda me situasina. Perpulungen si kelengi Tuhan. Erpalas ku bas temanta bas paksa enda. Kembangken usaha si mehuli. Usaha si lakoken kita tentuna sura-suranta. Arah e kita ndatken rejeki, ndatken uang masuk sebagai pemere Dibata. E maka erpalas ku bas tema enda, lit piga-piga hal si la banci lang harus lit ras kita, harus silakoken i bas kita ngelakoken usahanta. Si pertama, e me erlajar kita bagi Demetrius. Ngasup kita ngidah peluang, ngasup kita ngidah kesempaten si lit i bas rangka mengembangken usahanta, i bas rangka mengelola gelah arah e banci sialoken rejeki i tengah-tengah kegeluhenta. E maka si peduaken, i bas kita ngelakoken sada-sada usaha, usaha si lakoken kita e ula kal min terjeng berorientasi sen, berorientasi duit. Ula, erkiteken orientasinta sen tah duit, e banci segala cara ilakoken. Payo la payo la masalah, si penting dat sen. Si peteluken, kata Dibata man banta bas paksa enda ngingetken pe man banta, adi lit usaha si sangana ilakoken kita, lit ka kalak si deban, si erban usaha si bali ras kita. Kai si lakoken Demetrius kap kami ula kal sempat silakoken. Ula min nembeh ateta, ula min cian ateta kalak si ngelakoken usaha si bali ras kita. Tapi sianggap e menjadi sarana gelah kita semakin meningkatken kualitas usaha si lakoken kita. Adi prinsip kalak Cina, kalak Tiongkok nina bagenda, "Rezeki itu sudah diaturkan untuk masing-masing orang." Lit angkot merekna arah pudi das mobilna bagenda nina, "Labana banta." Kap kami bage tekembali pe kerusanta si lakoken kalak la ate tenembeh. Si peempatken kai sida, usaha si kelola kita e, la banci lang, ula min ncurnaken gelarta, keluarganta, sangkep geluhta, temanta perpulungen, terlebih ncurnaken Dibata. Tetapi sebalikna, usaha si kelola kita banci memahanca merim gelarta, termurmur gelarta, bangga keluargata, sangkep geluhta, perpulungen terlebih terpuji Tuhan. La banci lang, kita semakin kreatif, inovatif, i bas ngidah peluang-peluang si lit, bage pe mengembangken usahanta arah si e. Dibata mereken pasu-pasuna ncukupken keperlun kegeluhenta. Selamat man banta kerina, ndalani wari-wari kegeluhenta nehken si ngena ate Tuhan. Bujur.